Pesawat pengintai militer yang satu ini adalah SR-7 Blackbird, salah satu pesawat tercepat di dunia. Dengan kecepatan lebih dari 3.500 km per jam, SR-71 bisa terbang 2 kali lebih cepat dari kecepatan suara. Kecepatan ini hampir membuatnya tidak bisa dijangkau oleh misil atau pesawat tempur lainnya. Yang lebih keren lagi, pesawat ini dirancang dengan teknologi stealth, sehingga sulit terdeteksi oleh radar. Walaupun pesawat ini sudah pensiun pada tahun 1998, SR-71 tetap menjadi legenda dalam dunia penerbangan militer karena SR-71 dikenal dengan desainnya yang sangat futuristik